Kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki kae fakahoko atu mei Lomaiviti ʻa e ʻaʻahi kolo ko ē ʻa e Tonga, ʻa e Masani Connect. ʻA ia ʻoku mau ʻi Lomaiviti ai he taimi ni. Toki maʻu ʻene neti. Ko e toki maʻu ʻene neti, ke toki mou mamata mai ai kāinga Lomaiviti, māmani fuli pē, ko e anga ʻene tuʻu ko ē ʻa e kolo. Mau aʻu mai ki heni, fakaʻofoʻofa ʻaupito e teuteu ʻa e kāinga, toe pē eni ke nau ʻasi mai ke nau ʻi hē. Ko e holo eni ko Moʻunga Molaia. ʻAsi ko ē he tohi ko ē ʻa Sione vahe 3 veesi 17. Moʻunga Molaia ia. Mālō e tau muʻa Pina. Mālō e ngāue. Fakaʻofoʻofa. Kamata ke ʻasi mai e kolo. Mālō e tau muʻa Pina. Fakaʻofoʻofa e ʻuluakau. Te mau ʻilo pē ka mau mai. Mou meʻa mai ki he pula. Fakaʻofoʻofa ʻene ʻasi Lomaiviti. Kātaki, kātaki. Mālō, mālō. Ke fakapapauʻi ange pe ko ha meʻa kehe tuʻu mai. Tō atu ʻa Lomaiviti, ē? ʻUlu hopanga manioke, ē? ʻAi pē ke taʻaki. Fakaʻofoʻofa ʻulu manioke, taimi pē ke harvest, ē? Ko ia mai au. Lomaiviti ia. Tau talitali pē mei aʻu mai. Apa? Tau talitali pē mei aʻu mai, lele. Meʻa ko e hopa mo e manioke he kolo ni, ē. Tō atu. Kalasi kehekehe ko e C, ē? Taimi pē ke fai ha ngāue ki he manioke ko eni, ē? Lava ha container ki tuʻapuleʻanga. California, ē? Kele, kele. They like it. Hey, learn. Ko e ʻaho hoko te tau vakai ai leva ki he sila pelua ki Haʻateiho. ʻA ia ʻoku lolotonga hangatonu he taimi ni mei Lomaiviti, sila pelua. Mou meʻa mai pē ke fakaʻofoʻofa e ʻū manioke mo e ʻakau ʻene tuʻu he veʻehala. Fiefia e kāinga he lava ʻenau ʻaʻahi, teuteu ai pē he foaki pale ʻula ki kimoutolu ko ena ʻi tuʻapuleʻanga. ʻOfa pē mou fiefia he mamata mai ki he kātoanga ʻaho ni. Hangē pē ʻoku mou luelue holo ʻi Nukuʻalofa hoʻomou sio hangatonu mai ki homou ngaahi kolo tupuʻanga. ʻOatu pē fakamālō kiate kimoutolu ko ena mou tokoni mai he laivi ʻo e ʻaho ni. Taimi ni ko Tokomololo eni. Tuʻi Lokomana eni. Feʻunga tonu mo Tokomololo he taimi ni. Kiʻi ʻuhaʻuha, ē? Kiʻi matamata ʻuhaʻuha pē ka ʻoku tō pē kiʻi tāpuaki he teu ʻaʻahi ʻaho ni. ʻOku ou fiefia sio ki he kakai ʻenau fiefia mo e longaʻi fānau. Fakafiefia e laivi he ʻaho ni. Maʻu pē ngaahi kato ʻufi mo e tau fale. Lemila lesi, kato kumala. Taimi ni ʻoku mau aʻu mai ki he sila pē lua. Hate iho eni. Hangē ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ha taha, mahalo ʻoku fakamokosia e kāinga. Te mau kamata mai pē mei he loto kolo, fai mai ai. Ko e ʻapi lautohi puleʻanga eni. Tokomololo. Fānau ena ʻoku nau tuʻu mai ʻo sio mai. Mahalo ko e kai faiako ia e lunch. Sukulu, ko e kai sukulu. Mo Toange ako. Fēfē signal? Kai. Mou sio mai ki he fānau ē. Tuku e ako. Nau foki ki ʻapi he tuku e ako. Half day pē mahalo ko ē. Ē? Au half day pē ako ko e ʻuha. Ko e ʻaho ni naʻe half day pē ako, ʻuhi ʻoku teuteu e ʻaʻahi. ʻUha. Kamata ke mou sio mai ki he ola e ʻaʻahi. Ke maʻa e kolo, masi. Mālō e ako fānau. Mou tui pē kāinga ʻoku mou mamata mai mei he feituʻu kotoa pē ʻo māmani. Mou mamata mai ki he ʻaʻahi ko ia ʻa e Masani Connect. Fakahoko hangatonu atu ia mei he sila pē lua mei Haʻateiho. Fakaʻofoʻofa e teuteu ʻa e kāinga. Meʻa ko e ʻū siaine ʻe lahi he feituʻu ni. Ko ia mou mamata mai pē kāinga ki he fānau ʻoku nau tuku ako mo hangatonu ki ʻapi sio ka mamote. Ko e ʻaʻahi eni ʻoku mau takai mai he. Fakaʻofoʻofa e teuteu ʻa e kāinga ʻoku nau tangutu mai pē mei fale tolo. Fakasiosio mai mei ai, ʻasi mai niʻihi. Kamata ke hū mai niʻihi ki tuʻa. Kau eni he kolo ʻoku lahi e mango ʻi he fisi ai. Meʻa ko e ʻū sī, ē. Kau e ʻaʻahi ko eni he kolo, pele ʻa e sī lahi mo. Mou mamata mai pē kāinga ki he kalasi kehekehe ko e sī, sī lanu mata, te mau aʻu atu ai ki he sī lanu kulokula. Aʻu mai ki he ngaahi faiva faka-Tonga. ʻO te honi holo na, sī fā e mau fakaʻuli. Ko e toki puhi mai pē laʻi veve ia he, ki ha vilivili he taimi ni. Kau eni he kolo fakaʻofoʻofa moʻoni. Fakaʻofoʻofa hono kakai. Fakaʻofoʻofa mo e ʻū ʻakau. Toe fakaʻofoʻofa mo e tautau mai ʻa e ngatu mei he loto ʻapi. Ka ko e pango pē ʻoku ke faʻa aʻu ki ai. Ko kimoutolu ko ena ʻoku mou toki mamata mai ki he laivi. Ko e feituʻu ko eni, ko Haʻateiho eni. Ko e fakafofonga Fale Alea eni ʻo e vahe fonua Niuatoputapu, Vāvātau Hui. Mālō e ngāue lahi mei heni. Mālō, mālō fakafofonga. Mālō. Mālō, mālō. Teke ai hotau langi. Fonua Tupou mo Houʻeiki. Ko e fakafofonga ia vahe fonua Niuatoputapu ki Fale Alea. Ko e faingamālie ko eni ʻe tuku ki he fakafofonga Fale Alea ʻo Niua, Vāvātau Hui, ke fai ha fakamatala ki he Mālō ʻaupito, ʻoku ou fiefia lahi he faingamālie ko eni ʻoku ou lave ai homau kiʻi polokani. Neongo ko e fakafofonga au ʻa e ongo Niua 17, ka koeʻuhi ʻoku ou nofo mai foki ki he vāhenga ko ia ʻo Tongatapu 7. Ka ʻoku ou fiefia ai pē ke mau kau ai pē he tuʻu ʻo fakahoko e fatongia ni. Mau ʻilo ko e teke fatongia ʻoku mau fai ko e langa fonua ē maʻa e fonua. Ka ʻoku mau fiefia lahi he ʻaʻahi ko eni, pea mo e Tonga masani, ko hono ʻuhinga, ʻe ko e teke ia e ngaahi kolo ke maʻa. Pea ʻoku mau fiefia lahi ʻaupito ʻi he ʻaʻahi ko eni ʻoku fakahoko. Ko ia ʻoku mau vēkeveke ke fai e fatongia ko eni, koeʻuhi ko e hā hono ngataʻanga ka ko homau ngataʻanga eni. ʻA e homau vahe, homau polokani, ko e poloka matuʻānua eni. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu ki he Tonga kotoa pē, leva e malanga. Mālō ʻaupito, mālō, mālō. Ko e mo tau kāinga ko e fakafofonga ia e vahe fonua Niuatoputapu ki Fale Alea mo ʻene poupou mai ki he polokalama ko ia ʻo e Masani Connect. Kapau ʻoku kau mai e kau mēmipa e Fale Alea, huanoa ʻe kitautolu kāinga kotoa he tapa kotoa pē ʻo māmani. Tuli atu e kulī ko ena naʻa tau ʻekipeni ai. Poupou, fakafofonga Fale Alea atu. Hinehina. Toki sio eni he meʻa ko e lanu hinehina ʻi he poloka ko eni. Ko e ko tau kāinga. Ka ko pehē ai e poloka ko eni. Sila pē lua ia. Mei pehē ki nau fahamali ʻaho ni ta ko e ʻaho ia. ʻOku te mou meʻa mai ki he launiu ko eni ko e tuliki ko e fōtunga ia fale Tonga ko e taimi ko ē. Tātātaha pē haʻane ʻasi. Ko e sila pē lua pē ʻasi atu. ʻI he fale ko eni. Tau pē ʻene ʻasi mai he 160 tupu. Kei pukepuke pē half day he ngaahi ʻata ko eni. Mālō, mālō. Mālō, mālō, kāinga teuteu. Mālō, mālō. Mālō, kita ia ha pito maha peleti. Mālō, mālō. Tuku ā pē ho tauʻolunga. Te ko me tonu. Mou meʻa mai kāinga ki he ngaahi teu ko eni. Hangē ʻi hoʻo fakaʻofoʻofa ʻaupito e teuteu e kāinga. Meʻa ko e lalahi ʻa e siaine kaungāʻapi. Polokani ko e lanu hinehina. Hangē ʻoku kiʻi mate DJ. Ngalo pē ke utu. Mālō, mālō. ʻO te ala fuse uaea ē. Mālō kāinga mou kei mamata mai ki he ʻaʻahi ko e Masani Connect. Lolotonga live atu pē mei Haʻaneiho, Sila Pelu Ua. Fakaʻofoʻofa pē ʻaho ni, malumalu lelei pē. Meʻa ko e ʻulupata ʻene lahi he kolo ni ē. ʻAlu fakataha pē mo e tupu hake ʻa e tanetane. Te mau fakahokohoko atu pē anga ko e ʻaʻahi ki he ngaahi kolo hoko. ʻA ia ʻoku mau kei Haʻateiho pē he taimi ni. Hoi mo tau kāinga. Tau ʻi Nukuhetulu, Folaha mā, vai ni. Ko e kolo hoko ko e ʻosi ko ē ʻa Haʻateiho. ʻA ia te mau ʻi Nukuhetulu ai, pea mo Folaha. Ka ke tau fakatatali ke tau aʻu ki Folaha. Kolo moʻoni ia. Pehē ki Nukuhetulu. Ko e hala ko eni, ko e hala ʻo Keha. Pe ke maʻu pe ko e hā hono ʻuhinga. Ka mou sio mai pē ki he anga ko e ʻalu ko ē ʻa e ʻaʻahi. Ngaahi hingoa foʻou eni ʻoku ʻasi heni. Fai, fai, uaea. Ko e kakai e kolo ʻoku nau toki ʻasi matahataha mai eni ki tuʻa. ʻUliʻuli. Kei vilingia pē Fuka Tonga. ʻAlu fakataha pē ʻaʻahi mo e poupou ʻetau timi Mate Maʻa Tonga. ʻEtau sio fakapapau pe ko e hā e meʻa ʻoku toʻo mai ʻe he finemātuʻa. Ko e toki hū mai eni he feituʻu ko eni. Haʻate iho pē ʻoku tau lolotonga ʻi ai, hoku mo tau kāinga. ʻIo. ʻAi pē mo kiʻi fakaheka mai ko e niu heni naʻa pā e veni muʻa. Mālō e ngāue lahi. Mālō. Mālō kei maʻu ivi. ʻAi pē mo faʻu mai ha kato ni mata heni. Fakaʻofoʻofa ko e lanu e kolokani. Kulokula pē mo hinehina. Mālō, mālō e tau mo e ngāue lahi. Kei maʻu ivi. ʻOku sio mai pē hoʻi mo tau kāinga ki he fakaʻofoʻofa ko ē ʻa e ahi ʻi heʻene ʻasi fakaʻofoʻofa he pongipongi ko eni. Mālō e tau mo ʻapi na. Mālō e ngāue. Fakaʻofoʻofa ko e pele. Mai toe mālie ni. ʻOku sio mai pē hoʻi mo tau kāinga ko e ʻofa ke mou tauhi e ngaahi feituʻu ko eni ko e ʻosi pē maʻu mo e ngaahi meʻatokoni pea mou tokoni pē ke fakamaʻa hotau kolo. Mālō e tau mo ʻapi na. Mālō kei maʻu ivi, fai e ngaahi fatongia. Fakaʻofoʻofa tama ko e ʻulu mei. Tau kei takai holo pē ʻi Haʻate Iho he taimi ni. Ko e ʻApisiasi Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, mou loto mamata mai ki ai he taimi ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Teuteu ʻa e kāinga. ʻAtā pē ke mou fakaheka mai ha ngaahi matalaʻi ʻakau ke toki ʻoto. Kāinga, ko Haʻate Iho pē eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Mou mamata mai pē ke maʻa mo masani ko ē kolo. Fakatatau ki he polokalama ko e Masani Connect. Ko e fānau ako, ke lue ki he kauhala, he kiʻi hokohoko putu. Haʻate Iho eni. Mou mamata mai pē ko e Tonga tauʻatāina eni. Ko ʻenau holo eni, moutolu ko ena faʻa inu kava heni, kei tuʻu pē holo motuʻa. Ko e tau hala eni ki he funga mana moʻui ki ʻAtele. Mou mamata mai ki he fakaʻofoʻofa e kolo. Te moi DJ. Fakaʻofoʻofa pē hala puleʻanga ʻo Huanoa, afe atu ki loto, masiʻi. Fakaʻofoʻofa moʻoni. Tau kei takai pē eni Haʻate Iho he taimi ni. Mo tau aʻu ki Folaho mo Vainī, ē? Kau eni he kolo matamatalelei he meʻa ko Siaine. Ko e hā e ngaahi fakapulipuli kuo pehē fau ʻe Siaine he feituʻu ni. Teuteu mai ʻa Folaha, Nukuhetulu, ke takai hono hoko. Fiefia he ʻasi mai he ngaahi feituʻu ko eni. Ke fakaʻofoʻofa e teuteu ʻa e kāinga ʻi Haʻateiho ni. Mou vakai mai pē ki he fakaʻofoʻofa e ʻulu moli. Taimi pē ke fai hano harvest. Fakaʻofoʻofa e teuteu ʻa e kāinga. Mou tahataha pē ki mui naʻa tau fepaki. Ko e poloka ko eni, siʻi fakalata ne ʻasi meʻa ko e lesi. Tau anga maheni pē he fua nima, ko eni ia ʻoku hao fua 30. Kau eni he kolo fakaʻofoʻofa mo e meʻa ko e lesi. Haʻateiho pē eni. Tau kei Haʻateiho pē he taimi ni, ko hotau kāinga. Tafaʻaki taha. Tau kei Haʻateiho pē he taimi ni. Fakaʻofoʻofa e ʻaʻahi Haʻateiho. Kehe ʻasi e meʻa ko e lesi ʻene fua he kolo ni. Pau pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakapulipuli e kau tangata mei tōkanga. Fakaʻofoʻofa e pulopula ʻufi ʻene fakamōmoa mai he tuʻa fale. Mālō tau Moapina. Pea ke lele mai taha mo e kiʻi haka ʻufi. Kau eni he kolo fakaʻofoʻofa ʻo teuteu e kāinga. Fakaʻofoʻofa e hono meʻa kotoa pē. Siʻi e fakamatala kae ʻamoʻamo atu. Kulisitona. Funga mana moʻui eni, ko e siʻi ʻatele eni. Tau lolotonga ʻi ai he taimi ni mau fakamatala ko eni mau pē ʻoku tonu mo e ʻapiako, funga mana moʻui ʻatele. Kimoutolu ko ē naʻe faʻa hola he ako, mou sio mai pē ki he ʻapiako eni. Mou mamata ange ki he ʻū ʻakau papa ne fakaʻofoʻofa he kolisi ni. ʻAmanaki ke tau fou atu ki Folaha pea mo Nukuhetulu. Kiʻi fakapapau pē uaha ʻinitaneti ia. ʻInitaneti. Ka ʻoku fakahoko atu kiate kimoutolu. ʻOku ou tui pē mahalo ʻe ʻikai ke aʻu atu e laivi mei ai. ʻE tipeni pē mei he ngaahi feituʻu ʻoku maʻu lelei e netiueka. Hā e meʻa ʻoku fai mai? Hā e meʻa ʻoku hoko, driver? Mau kiʻi tuʻu fakataimi heni kae fakakaukau ʻemau kai hoʻatā. Manu. Kai. Paʻoʻi. Veitongo. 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 Ko Veitongo ni mau lolotonga ia he taimi ni. Failotu ʻene Uēsiliana he tafaʻaki toʻomataʻu. Kei fiefia pē kau ʻaʻahi. Oi, mo tau kāinga. ʻAlu pē taimi mo e kiʻi mokomoko mai ʻea. Ke tau mou meʻa pē ki he hot pizza ko ē ʻa Veitongo. Mau kiʻi afe ʻa e kiʻi break. Ka tau toki hoko atu. Toki sio pē ki Folaha. Ko e ʻaʻahi te tau hoko atu ai ki Folaha. Nukuhetulu. Pea mo Nukuhetulu. Vaini mo Malapu. Vaini mo Malapu. Pea pehē foki ki Hūfangalupe, Vaini. Kau mai e afo ʻe 100, Malapu. Ko ia te tau kiʻi break ai, ka tau toki foki mai. ʻOsi e ngaahi miniti mei heni. Oh, oh.